Hingga iko sasong doi maya kai borong no iko jono tui dipika jung tau tui mangka sar no jung aso hambai diota. TTADC chong maripro kami thangai lukurok no bot chanpro kok rimani tongo amchani joto lukurok ni jingjal lahar ni simi chengai kwbangma nungjangnai tui jung pherang abo joto ni selai tiprasa kami amchayo jingjal lukurok haddo phano tei bubagrana hamjagai bot difano manani muchungo tui kaham lama kaham simi phano chongmari brum kwbangma juda juda bodolni batainai rok kok riui kwplai ingai thango phia kwplai ingmani yaklo pogoi thango lukurok no phiaba belaino juda kok mangpli kasai pheka taklai 2026 TTADC chongmariwa kaplai ingai TTADC hapango khamani dipramotha talbasiko asuk jora komni bisingono lukurokno hamjakma bagai nainhalhali asrambari TTADC constituency ni kaplai ingjak MDC boromnang Prashmit Debbarma bini constituency ni bisingo khobjak Sukiya Kamini Lukurok bisi kolongma romboi nungjaknai tuini jingjal englai tongmani yaklo MDC boromnang Prashmit Debbarma ni chai tongmungbai tabuk kamiwa tuibo kuchung manka lukurok ni mokhango munimungbo manka abo haino samung lukurok ni bagai khlai rimani amchaini lukurok bo kok thaibai MDC boromnang Prashmit Debbarma na hambai rinai sawai sabailia nainadi lukurok ni khoktui tamakok saka chimma chimli mang liwo Hingga iko sasong doi maya kai borong no iko jono tui dipika jung tau tui mangka sar no jung aso hambai diota sar no jung khurumbo jono tui rimambai Bosar. sar Witness MDC Prashmit. bari Agirogo timan thogia. Ke norok bono sawai norok timan hata tabo. adino nang bahige malai khaba bai ang tui khok phayo ngwa o ha chamni tui to tui o kije kalayo aro ni no jung tui khogoi ma to ta agola phaja pungna se gonta kaisa rok nango aro ni khogoi jung gifir phaiga hanga sar suno no kha tui khok phai mani ta hanga sar jono ka hanga sar gari thama chete hete be khaya knoi jono sar songo no no boron tui khok ja hanga ngoni o muti holong torani hacha ngoni aron jung tui khogo cha hanga o hanga nok jono tanga saya sa hi sawo hanga bising sano junglo buri boron no ko tangna jung butike sano sanai eta phan sar jono nogoi tabo ngo khaya knoi jono tui ri pheka tau jung tui aso dawn tongo Apro malai norok kok diman tini nok timan. tini tui ma khata sar ko gri thamamba Tabo kamungsa nong problem rok samasa rok phali atna. Tako problem সমস্যা রক ফাইলি আঙ্গে তাও খাই চিন সারকে জন্য তাবো ওর টেঙ্গি কাইসা ngo খাই দিনা কক সারি গাতো আপরকে তেব কাহাম নাইতা তাবো হামচুক জুংকুন প্রবলেম করে তাও খাই তুই আসদা নং খাতাও খাই Nong paran mo tong sir. সুকিয়া বাড়ি Ninu mo. আনিমো নির্মলা দেবর্মা Nong family rok. ফ্যামিলি সাইড পরিবার রঙান সাইড ফ্যামিলি রঙান O kaisa tini bising ti dojo tini halai tong. Gagi wo bono rok ai kai tik ma khok ta hasal thang. আতে কে মা খকটা tasar chala nong para bai aro thangi tik বাচাল বলে koi minute dong na নান বলে মজমো ও মা তুই খক ফাইনা গাই তাম ও মিনিট বি তস টং ইয়া Abai kon tarong nangan. বড় আধ ঘন্টা বি টং নানি বাই Yang khong mane. 3-4 ঘন্টা রং নাং থাঙ্গো দশ টং নিয়া 5-6 ঘন্টা রং নাং থাঙ্গো ফুঙ্গো অদিন আং আইসি সিরি থামাছি সাসং ফাইব্রো মজমো সালগাই থং আং গাই আং কিফিল মানে